Azul, merḥba yes-wen ar la chaîne-nneɣ umi neqqar Tanalt Cuisine et Crochet. Nessaram ad tilim tgerrzem. Ass-agi akka tettwalim, neffeɣ ɣer lexla i wakken ad nḥucc kra n yemɣan i s ara neddneg lebla n wass-a. Taḥcict-agi tamenzut ara tettwalim, d tin umi neqqar abeqquq neɣ aɛeqquq, kul wamek i d as-yessawal. Ṭṭaqa n medden ur tt-ttetten ara, mi nekkni ass-agi ad tt-nessexdem s wazal amecṭuḥ di lepla-agi-nneɣ. Sin ɣer-s ad nekkes-d lebṣel akked ticcert n tebḥirt. Sin nekkes-d felgu, d win ara s-yefken lbenna d tarḥet lɛali i lepla-agi. Nekkes-d daɣen, am akka tettwalim daɣen, nekkes-d taḥcict yelhan mliḥ mliḥ i tezmert n bnadem, tin umi neqqar asekḍuf, telha mi yeɣsan, telha ama rhumatisme neɣ zzellum. Nekkes-d daɣ yiwen n yimɣi umi neqqar tasemmumt. Tasemmumt-agi d tagi ara s-yefken tesmem i ubazin-nni, wa s-tekkes tuqqsa-nni i la iteqqes ubeqquq-nni. Donc, d tagi ara ixedmen l'équilibrage gar les goûts ara yilin di nnwal-agi-nneɣ. Donc, atan akk leḥcic d-nḥucc. Nesɛa abeqquq, ticcert, lebṣel, tasemmumt, asekḍuf, figu, nneɛneɛ, s-nernu lkesber. Ad ten-nefren akk, ad sen-nekkes lewsex, ad ten-nessired, ad ten-negzem, ad d-nezzi ɣur-wen. Akken d-nenna ar tazwara, lepla n wass-agi d abazin n ubeqquq, d yiwen n lepla i d-refdeɣ ɣef setti, fell-as yeɛfu yerḥem. Ayen ara neḥwiǧ i lepla-agi, ilaq-aɣ uraw n ubeqquq ad yili yurad, yegzem, wa t-nerra ad yerkem. Neḥwaǧ azal-is tlata wurawen n usemmum, dagi xḍiɣ-as uraw nniḍen n tbitas. Neḥwaǧ asekḍuf, cwiṭ n tassemt, tififelt taqurant. Dagi neḥwaǧ, dagi tibṣelt, ticcert. Dagi nesɛa felgu, nesɛa imeɛdnus, nesɛa ciṭ n nneɛneɛ. Dagi nesɛa ciṭuḥ, dagi nesɛa lkesber. Ad d-neddem abeqquq-nni, ad t-nesserkem mertayen, ar tlata iberdan, akken ad s-tekkes akk, ad s-tekkes teqraḥ-nni. Mi t-nesserkem, ad d-nuɣal ad nkemmel acu ilaqen. Ad yi-tessurfem kan, ar tazwara-nni mi d-bedreɣ les ingrédients, ttuɣ ur d-sseddaɣ ara awren n yirden, neɣ n temẓin, neɣ awren n ssmid, ayen teḥwaǧem. Donc, ad d-nuɣal ar dagi, dagi atah ubeqquq-nni-nneɣ yerkem, nesserkem-it tlata iberdan, nekkes-as aman-nni yir aman, nesqaṭer-it. Tura ad t-nerr ar daxel ṭarbut i ara d-yeww, ilaq ad tili ṭarbut wessɛen, akken ad yeww litteɛ-is. Ad t-nesmir ar ɣur-s. Ad s-nernu, mi nesmir abeqquq-nni, ad s-nernu asemmum-nni. Cwiṭ, cwiṭ. D asemmum-agi ara s-yekksen teqseḥ-nni ubeqquq. Ad s-yekkes teqseḥ-nni, wa s-ifk lgu-nni n tesmem ubazin. S-nernu asekḍuf, akken teẓram akk asekḍuf d ddwa. Mi ires akk wayen akken gar tarbut-agi-nneɣ, tasemmumt-nni, abeqquq d usekḍuf-agi rsen, ad d-nkemmel leḥwal s-iqqimen, ad d-nuɣal. Tura mi rsen akk leḥwal-nni nḍegger d imezwura, ad sen-nernu lebṣel akked ticcert. Ad as-nernu tassemt. Mi wwan akk lxeḍra-agi, d wamek ara d-nkemmel ayen nniḍen. Ttuɣ ad s-d-nernu ticcert yeẓḍan. Ad s-nernu akka taɣenjawt ticcert yeẓḍan. Mi wwan akk ad nezzi. Ad as-nernu lemleḥ. Kan nettwali leḥwal-nni-nneɣ wwan akk. Tura ad nezmir ad as-nernu dagi felgu, nneɛneɛ. Teṭṭef yiwet n tariḥt. Ad as-nernu lkusbar. Nernu ciṭuḥ n tfelfelt taqerḥant. Teṭṭef yiwet n tariḥt d taẓidant ayen kan. Ad as-nernu kan nneṣ tqaṛest. Ubazin-nneɣ, d lawan ad as-nezzuzer awren n yirden, neɣ d temẓin, neɣ ayen tesɛam. Ilaq ad nezzuzur, u ad nreggi, akken ikit ur yettɣar ara, ur yettkulluɛ ara. Cwiṭ cwiṭ, fiḥel ma yekkulɛeɣ. Donc, akken d-nenna, nnan-d ad nezzuzur awren, ad nreggi. Akken ur yettṭaɛay ara di lqaɛ terbut-nneɣ. Iwakken ad neɛlem belli abazin-nneɣ d ayen yewwa. Donc, akkagi, d tagi la texture, ilaq ad d-iger tikufta-agi. Voilà, akkagi, abazin-nneɣ yessaweḍ-d umaččiw. Atan ubazin-nneɣ ɣer taggara, deg mi yewwa, ad s-nernu lqerṣa, lqareṣ. Akka. Ad s-nesmir cwiṭ n zzit n tmurt tajdiṭ. Wa teččem s ṣṣeḥḥa d lehna. Tali texture-ines. S wakkagi ad nessaweḍ ɣer taggara. Nessarem nella-d yid-wen xfifit. Neǧǧa-yawen lehna, talwit. Ar timlilit ma yebɣa Rebbi.